Murabona ko twazindutse ngaha kuri no barabara ija mu Gatumba. Twaronse inkuru zivuga ko hari umugwizatunga yagimvye. Uno musi rero twari tuje kuraba ivyabaye. Twasanze koko ibarabara ryarononwe, bagimbamwo ico twokwita musi, bahimba umuserege. Uwo muserege ucutuma ritangura kumanuka, ryononekara. Abajejwe amabarabara baje kuraba, basanga baraba neza, basanga nivyo, hariho itinéraire bimvye musi, bashishamwo n'itwiyo kugira uwo mugwizatunga ariko arondera ahacisha amatara. Abikora rero atabajije ababijejwe, ibarabara rica rirononekara. Nico gituma mubona twazindutse ngaha. Twasanze rero amakosa yarabaye. Uwo mugwizatunga yitwa Rurimirije Jean Marie, niwe twovuga ko ariwe vyose vyakorwa ku neza yiwe, niwe vyose vyari. Nuruvuga ko ariwe yagize ati: "Nimunkorere ibi n'ibi." Mugabo rero twasanze kandi hariho n'amakosa yakozwe n'inzego z'igihugu, na cane cane abajejwe intwaro, kuva kuri chef de zone kumanuka ku mukuru wa quartier n'abanyumba kumi bose. Twavuga ko igikorwa bari bajejwe kugira batubwire hakiri kare, dukinge hakiri kare, ntaco batubwiye. Si bo bonyene, hariho n'abajejwe umutekano mu polisi n'ahandi mu rwego rw'igendereza, nabo nyene badukoreye amakosa, kuko ntibatubwiye hakiri kare kugira ingingo zifatwe hakiri kare. Ni ukuvuga uno munsi turafashe ingingo y'uko uwo muntu yononye ivyo bintu byose abiriha. Tugiye kuharura neza ibiharuro bitomoye, kubera ibarabara ricitse burya ntibari gisubiye gukomera uko twari tuvyiteze. Tugiye guharura neza, abahinga baduharurire, turabe indishi yohiriha leta kugira iryo barabara risubirwemo. Tugiye dufashe n'ingingo y'uko abo bajejwe intwaro, kuva kuri chef de zone, mukuru wa quartier, ba nyumba kumi bose bahagaritswe muri ayo mabanga guhera ino saha, n'umukuru w'igipolisi muri komine nawe yaravye yarasamaye, kuko nayo yari kutubwira biriko biraba, kuko asanzwe afise n'abantu bategerezwa kuba baracunga ku munsi ku munsi, batubwira ingene bigira. Nawe nyene ayo mabanga yo kuba umukuru w'igipolisi muri komine arahagaze, co kimwe n'uwujejwe aka karere, urwego rw'igendereza, kuko nawe nyene yagendereje by'ukuri kugira aduhe inkuru zikiri hakiri kare, ntirinde guhomba, kuko nivyo dushitseko. Mugabo murabona ko hari n'utuzu twubatse mw'ibarabara, ari natwo ayo matwi yashikiramo. Natwo nyene nyakubahwa ajejwe inyubako yafashe ingingo ko utwo tuzu duca tubomokwa kugira bariguma ari barabara. N'iri barabara ryubatswe rica kuri ya hoteli muraribona, naryo nyene urabona ko riteye amakenga, kuko ryategezwa kubakwa ryubatswe mu mategeko. Navyo nyene bizoca bikosorwa kugira ibintu byose bitungane, bigende neza ku neza y'abenegihugu, kuko ibarabara ryubatswe neza hama rigaca risamburwa n'igihombo ku gihugu cane. Nivyo rero nivyo dushitseko. Mugabo tuvuze yuko n'amatohoza yandi abandanye kugira tumenye neza neza ido nido, umwe wese ico yakoze. Muge ingingo z'imfatakibanza nizo zo guhagarika abo bajejwe intwaro n'umutekano muri kano karere.